Sempiter na gloria, qui vitam sine et termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O sacrament most holy, O sacrament divine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. O sacrament most holy, O sacrament divine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrageous, sacrilegious, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtanda ni Santa Cruz, kagurang-nan niya mong Diyos, gawin mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ng Ama at Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw itaw mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos, siyaan sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. Pag-umawa na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalat sa purgatorio, urong na nga ipunggay kang sa inyong pagkakaira. Anenot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnanin ni Gemini. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo.
Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirap. Ani kaduang misteri ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya, ngunyam, patawaron mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumaon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-omaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na maipukan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton di agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo kan sa imong pagkahirap. Ang ikaapat na misteryo ang pagpasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamaan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamaan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamaan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, maghagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo ko kan sa imong pagkahera. Ang ikalimang misteryo ang pagpakwasin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok kakarahay sa mababae gabos, asinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagud sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, asinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagud sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, asinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagud sa paghiadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagud pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reyna, inanim pagkaherak. Tara kabuhayan kami sa ikang pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aagaghan niya mo na pinagbabakwa sinananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surong niya mo, lilingya kami kan mga mata mong maheherakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na akin si Jesus. O maherakon, o maunggayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ning Diyos. Tanganin papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, anan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyong pagkanitao, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos na yan, buhay na daing kasagkuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sindang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni naman, aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine.
Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Han kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. idulot niya ito ng Santa Misa para sa kapangaloan kan kalag ni Mary Ann, ni Marlon Domingo Salicio, Patria Ricardo, Dominga Calixto, Maricon, Elena Corazon, Sigundino, Maria Juliana, Lorenzo, Charlie, Elias Pacienza, Matilde, Glenda, Diomedes, Rowena, Siringman, Gabos sa Kalag, dulot ni Mary Ana Cunha, Asindo Mari, and Maricar. Pamibitaman, special intention ni Noel Rafer, asin man an kumayan sa kamatean ni Anthony Dacuya. Sabayan tayo sa sendang pasasalamat, si Marian Acuña, Michaela Mojado Busan, Marivic Mojado, David Enchona Lee, Roger Perez, Ernesto Cerneches Sr. asintar sila Fortini. Magandam kita sa pagsilibrar ka ng banal na misteryo, maghagad kita ng kapatawadan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parangkasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Merak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagibok ki San Pedro Crisologo, Obispo, bilang mahusay na parahulit, kan tataramon mong nanitawo, warasan, hulikan siyang pamibi para sa mo, na padagos kaming maghurup-hurup sa puso, kan mga misteryo nin simong pagligtas, asin maimbod na magpahayag sa gawe, huli Keso Kristong kagurang na niya mo simong aki, na kiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kang mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Magbulos lugod ang mga luha sa kuyang mga mata, aldaw banggi. Daing untok, huli talinugad, nin makuring lugad, ang aking babae, nin sa kuyang banwaan. Makuri nanggad ang sa iyang lugad, kung magluwas ako sa kaiwasan, uya ang mga ginadan sa espada, kung maglago ako sa banwa, uya ang mga pinanluluya sa gutom. Huli ta ang propeta asin ang padi, naglilibot sa daga. Day sinda nin pakamidbid, isinikwal ng padagos ang huda, ikinakauyam na kankalag mo ansyon, ta daw talinugad mo kami nindain nin pagkaumay, naghalat kami ning katuninungan, alaga daing karahayan na minaabot, nin panahon sa pagpaumay. Alagad uya lugod ang kahorasaan, namimidbid niya mo kagurangnan, an sa mong kasumbikalan, an kasaklan nin samuyang mga magurang, na nagkasala kami sa imo. Huli na lamang kan sa imong ngaran, hari kami pagsikwalan. Hari pagrataka ang trono nin sa imong kamurawayan, girumduma asin hari paglingawe an sa imong tipan sa samuya. Igwa daw sa mga Diyos-Diyos nin mga banwaan na makakapauran, makatao daw nin uran ang kalangitan, bakong ikakagurangnan ang samuyang Diyos, ikasana ang nagibo kainigabos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio.
Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran kagurangnan ligtasan kami. Huli sa kamurawayan kan sa imong ngaran kagurangnan ligtasan kami. Dai mo kami padusahan huli sa mga enot niya mong pagkasala. Makaabot lugod tulos sa mo an sa imong pagkaherak, huli ta pinakahababa ng gayo kan sa muyang kamugtakan. Huli sa kamurawayan kan sa imong ngaran kagurangnan ligtasan kami. Tabangi kami, O Diyos, na sa mong paratubos, huli kan kamurawayan sa imong ngaran, ligtasan kami asin patawada, an sa mong mga kasaalan, huli na lamang kan sa imong ngaran. Huli sa kamurawayan kan sa imong ngaran kagurangnan ligtasan kami. Dangugaan inagrangay kan mga nabibilanggo sa imong kapangyarihan, ligtasan ang mga sinulotan ning kagadanan, asin kami na sa imong banwaan, magpapasalamat sa imo sagud paman, sa gabos na kapag-arakian, pag-aawiton mi an sa imong kaumawan. Huli sa kamurawayan kan sa imong ngaran kagurangnan ligtasan kami. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Binayaan ni Jesus ang mga tao asin nagpuli sa harong. Ang mga disipulos nagraniseya asin nagsabi, ipaliwanag mo tabi sa mo ang parabola kan upi-upi sa uma. Sinimbag niya sinda ang nagsabwag kan marhay na banhi. Iyo ang aki nin tao, an uma, iyo ang kinaban, an mga marhay na banhi, iyo ang mga aki kan kadean, an upi-upi, iyo ang mga aki kan maraot. An kaiwal na para sa buwag kaini, iyo ang demonyo. An pag-ani, iyo ang katapusan nin kinaban. An mga paraani, iyo ang mga anghel. An mga upi-upi, tinitipo na sinusulo, siring kaiyanan mangyayari sa katapusan ng kinaban. Ipapadara ka na kinintawan sa iyong mga anghel, tangan ng tipunon ang gabos na mga naging dahilan, nin pagkasala patin nagibong karatan sa iyang kadean. Dangan isusugba sa hurnong nagkakalayo, duman ang pagtangi sa sinpagragot nin mga ngipon. Dangan mga banal, magliliwanag siring saldaw sa kahadean nin sindang ama. An may talinga maghinanyog. An marahay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mas maray na aga po sindo mga tugang. Parabola, bot sabiyon istorya na naghatod bako sa nin adal manungod sa kung ano ang tama asin sala, kundi istorya na nagpapahayag kan kahadean nin Diyos, ang paghahadi nin Diyos sa paagi ni Jesucristong kagurangnan. Pero nagpapahayag man ini kan klase nin simbag na pwedeng itaonin tao sampang kan imbitasyon na maghadi ang Diyos sa sato buhay. Pwede ang simbag kaya dai ko mapasakop sa paghahadi ni Diyos. Kung kaya ang istorya ni ini na ipinaliwanag ni Jesus, naghahagad sa to nin malinaw na kasimbagan. Ang imbitasyon, iyon talikdan, ang kasalan, ang karatan, asin magpasakop kay Jesus, ang kahadean o ang paghahadi ni Diyos sa kinaban. Kaya ang pinakahuri niya,
na tinaram digdi sa pag-istorya niya an may talinga maghinanyog. Kayan enot na simbagta sa imbitasyon sa tataramon ng Diyos, iyo an maghinanyog. An pagkamuot kung initunay, pagkamot sa Diyos man ini o sa kapwa, nagpupuon asin pinapatunayan sa paghinanyog. Pag nang sarong aki, day nagdadangog sa magurang, mataram kita, matagas ang payo, matagas ang puso. Kung kaya importante ang paghinanyog, dahil digdi nagkakaigwa kita ning kadunungan, asin man nin kahuyuan, nin buot, sampang, nin kagurangnan, na gustong maghadi sa sato dahil kita tunay niyang namumutan. Kaya tugutan ta ang Diyos, nakamutan kita, at amanon kita, patalubuon kita, pabungahon kita sa taho kan mga upi-upi, kan sa tuyang buhay. Tugutan ta siya, asin lugod, tawan tanin, maninigong kasimbagan ng pagkamot na ini, na pagkamuot man gikan sa sato. Ang prueba, ang kapinunan, asin patunay, kan pagkamot na iyan, iyon paghinanyog. Inumaw ka kagurangnan, O Diyos nin gabos, nalinalang ulita sa imo, pagkamatinao nagako kami, nin tinapay na idinudulo. Sa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawo ng Diyos, sagod pa man. Magpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sindong atang maako malugod kan Diyos, amang makakamhan. Ako ang malugod nin kagurang na nanatan sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. O Diyos, ang sakripisyo na maugmang idinudulot sa kapisan kan palada ni San Pedro Crisologo, magpagayagaya sa imo, ta kaming tinukduan niya, magdusay man kan bilog na buhay, sa pagsamba sa imo huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imo Espiritu. itasan mga puso, Taas mina sa kagurang. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saan magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Ulita sa fiesta ni San Pedro Crisologo,
Pinapaugma mong gayo ang simong simbahan na pinapakusog kan panalmingan nin makidyos na pagkabuhay. Inuhulitan kan tataramo ni hinaharubay, asinin ang tabayan kan siyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo nin kan himno nin kaumawanding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hupo, ang langit asin daga, panogan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, Usanna, usanna sa kaitasan, paladan ng minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitasan, Usanna, usanna sa kaitasan, Usanna, usanna sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kay ning mga tang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan simong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamagabos, asin magkakan kaini, Daydiyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkunyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin maginom ka ini, Daydiyan kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, Idi pagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Sa lambang pagkakanmi, kaining tinapay, asin pag-inom, kahan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaratan niya mo, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagraromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-arang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan simong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglahom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kay ito pa nakapagayagaya sa imo,
Magkanigong magin kay ras, kan buhay na din kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kang nakakaligtas na togon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatungan kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sural daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kami nga tabangan kan simong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imon kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa simong mga apostoles katuninongan, iwinawalat ko sindoan sa kong katuninongan itinataw ko sindo, ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan na sinpapagkaniguan na siya mapatuninong na sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas si Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Magpatinarawan kamo kan tandaning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban maherakan. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kihinaban, mahera ka, Kordero kang Diyos, na nagpaparakan mga kasalan. Tawiman kami o kagurangnan, nin Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladan, an mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinasakong kalag mo umay. Kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamo inumunan sa kong dugo
sa kong laman. Gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko. Kamo sa nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Matindugpuan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan huli ki Kristong para tukdoi, sindaman sa nang pinakakan tinapay na buhay tanganing sa kapisan kan paladan, na si San Pedro Crisologo makanod sindakan katotoohan, asin sa pagkamot, ini sa indang gibuhon huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. sa pangatama na sin mga pamibi ni Nuestra Señor de Salvacion, bendisyon ng kamuning Diyos na makakaman, anama asinaki paten Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, arayo araniman, paduman banwan, siya darun niya tungun niya. Arayo araniman, paduman banwan, siya darun niya tungun niya. So may mga papabindisyonan po ng mga rosaryo o kamo mismo, mapabindisyon dahil birthday ni Duan. Magrani na lang tabi di sinutan.